yani boninga namone no muisano mone mpaka boninga nyugute ngali yani enda yani ri hoteli enda yani nkana inyuire gaki umwana one Justin agi Justin yone agi tingwe bagaki umwana uri yone gaki agi umwana one tingo muye bagaki agi Justin yone gaki agi Justin yone agi tingo kuye bagaki umwana one orenge buya aransaba bakekaramu bakekwerende bakekibeseke mugekera muguka ile sukuru gaki umwana none gaki matemukiaya gose dani ani asingi chabali bagotate nabro no bwene bo batagete asingi umwana akwete sukuru nandu magote bigunga umwana tayete sukuru ko wate baga igasange ntere atali sukuru to muntu yumo kageru ngoyo koni bitamutamu ne chinjugu ngobwatiru agante birosi ni njugo chaga iga masagu ngomo boli naye ngo tachieti gontebi bono litachieti gontebi bono nanda agakiria kabere naliante birosi pole umwana ogange ntire arega iga masagu asali tali somo sasiro tiago sabira Karibu sana mwancho waliro Inka TV na nao kwani ndikuru andonsi asotoligeti koru rero twikire gaiga ime ya Keumbu Ward ase constituency ya Nyalibali Chache ime ya county ya Kisii aswacha gutarira family emo ebwato mochando yo babwate no yiganga umwana obo obwate emyaka 7 na togete gaitire gose kangentire nenda gachaka be kubaiga gusaga tugutugaiga ase altari ya Amasago Catholic Parish ime ya Amasago Primary akarutugaiga mwana na ruete buya korunka baka gachagaiga nene mama yetinga umwana uyo kera ruete nka na igete skuru osenga kiyaringe baka umwana omoke obwate emyaka 7 akongentu nendaje tugaiga asaltari ye kanisa teto kwana na soja orendete gaiga tumanyenga nka kiyaringe baka umwana uyo gachagaiga na muroche osena aroche muntu yo molete gaiga osenga kiyaringe teto kwana na soja gaiga lafto kokora tumanyeko ngenda asenka yabo igaiga asekinyureke tumanyenga nka kiyaringe karibu sana Shandari tunaicha Maritani Bridget Kiru chinsaiga mwenda chirigeti chinsainye break entangani yo chikwaera twarengari staff room umwana ukamenya kagocharia akatonyora no tole na balimu akatate iyo mwana naro uraire mali nyaro ye kanisa mata lakini okorora ngakwete ebinto biko motaro busiga ngatayo soja ngo minyokorore ngaki ngachikocha ngachikomaili gochime nganyoro mwana yara irari ngachikoligereri nganyore koroto kya kirari ne pencil yaye ere ange korumae gari gochaiga socks nera kamanya kwareri waria ngarwa ringo imokan tete guchikotebia balimu nkanywana baru ba twarira maisugutu baminyokire tukaumera na baragunsa bono rento kanya gusudia kurigereri ngaki egatandeke ya kore kaiga gitorega patie karona arigeretio mwana ori na mukunete nkoro iga nkanyora nkoro ya eteri gwaka akendete kendi
Kachikumuligereria iga bigoti nkanyora asibire risakara. Bono rende njanyarikana mokune ndore gochime ng'aki are. Tugatigera abasigari bagaicha na bari bagopima. Bakaicha bakarigereria. Bakarora style mwana oria araire nsari. Ayo mwana atete ng'a omonto yarentira. Mwana yarentira atari taite iria kozigetiringo nkiare kororekana kende yonsi no emanyinga. Bakarwara bakamusikiriza karariri ariange bigoti gechinse bakanyora gaiga abwate engoro. Bwata buya bakomanura iga amanyinga agachaka goiteka koruo. Naribona amuitekerete no embigoti iga. Na inturento kamanya omwana oito amaene igaitire gwetera omuyo. Atigana amasakara asibire igoti garengange mara kabere. Risakara okoranga ni rio omogati. Namasakara ari bakobeka ase chigariri tokora chinyangi ribwate erangi endabu nembariri. Ekebao garikere. Kuruma gaga omonto noba gochirogoro gari tari raisi orara kende gakorekana keba eke aiga no bamoetereti gochima no bamokururete igo gochima ekagera rende ora abana bari bamanyorete bakamororero. Tukumiti sana ase egetendo buna eke igo omwana omosinini otabwati kebe kende gionsi gokorerwa egetendo buna eke iga. Togosaba noro oria ogekorete eserikari etobwate sigaki tomomanye na intwe toisaneke tore na amaisugusu amanene sana. Karibu sana mwachimalilio Inka TV na nawo kwanire koro andonsi aso turigete koro rero twikire gaiga ime ya ekenyoro kia Busigisa ime ya Keumbu ward ime ya constituency ya Nyaribari chache ime ya county ya Kisii socha utalira familia yemo ebwato muchando watebekana nga omwana obo omyaka 7 na anyorekane wiki eri gosema tukamange kurubona iga gaitire asinchira chitamaikani ko gwikira bona iga totarire gaiga ase familia yabo tumanye nga nkikiabete na nenga kyo mwana we myaka 7 agotoka nga aitire ase chinchirechio chitamekane kwikira bona iga tumanye nga ke story ya alinge nga kiarwete kurunkaga iga chigotoka gari aitire ase chinchirechio gwikira bona iga twikana stega na mamu mwabo kwana turi na abantu be familia ye tumanye nga kialinge gwikira bona mipango kibabwate gose bamanyire nga ke story umwana oyo yalinge gwikira bona iga. Karibu sana Magitane Bridget, karibu tuende naye mpaka Mwelio. Karibu sana mwana. Nchengo kwana samalieta engoro gross ke mtu machere. Omwana oyo sira ichuma igakoro kuchasti ni makori machere. Igabogete ke mambi akante yani abogete ke mambi ngarosie chai. Inarosie otaragenda ase litukiri pole sana litangani yatwikire gega buna Inka TV tokota bipole yetu ya bene na inde twigure nga story mpaka ntutwaragera nga tokole sabali yetu koru omuchi bosongo mpaka gaiga tochiko manyanga nga kiaringe omwana oyo oitire no mwana o okalinga mukogoti
nero makogoti imiaka 7 aringe kauko munyora gusika gukina nkaga iganga kiaringe mpaka nainde eche gwika nga achete gotoka gari ase gotebekana nga naitire akiaringe gagukina gocha umwana one ke ona arenge musigo yo umwana oyone umwana oyo nabo ke ngo chikomanyora namwe igete ke umbunga tegu pressure igoro abanyagitari bagan transfer go chibosongo tina ikirendi nete gari me go chibosongo ngaikanjera bono ngaikigunjera gabo baracho arafu munyagitari orenge baracho gabo agakirini kare ngororo abagankonya munyagitari akarangerigu badi musuri agankonya tina alikere tungende town tingi etiko town nkaira na gochaka abanyagitari abo barenge baracha muno bankonyete korwa buri na gochanga na watu akine no mwana gocha buye igo bono mwana na batai mwana kera kurwara likuba nanda na guchisira gosori ke guchisinda nando mwana ochi obwena bono gocha na watu amenye no mwana gocha bwana ari buya ntaro chi afiende kera so mwana embe gosengiya umwana one munaboni igaga imugeta akwende sukuru amasago primary umwana nkarosie chae mambi dina rosie chae umwana agante inga mama leo togole linda stonywere chae diyante itogole linda stonywere chae nka abana manda sikiro montabere umwana akanywe chae mwana agante mama ne karamu ntagete tochikorikere sukuru mwana class rengaringe mwana mbibitu P2 ngagure karamu agante ichibese nchiro adotebiye sukuru ngachibese ngende nchiwaka ne sukuru ngamuteya atimbu atibese bwatemie yiga wende sukuru ninchende techinde mwana akaende sukuru mo bekete chianga biya mo bekete bakachisogisi ne bikoro to ne pagi maega yarenge mwana ona akaende sukuru nchenga manyo mwana ne sukuru agenda bono ncherende tato mwaba no arenge igeganere keru mwana achire sukuru tato mwaba erera akanywe chai na roseti tato mwaba agasoka kera soka ninche ngasoka nkwenda nde konde kibarua kiane ngosoka gochi dina ende kibarua ekyo nkoika musubati ingo chiokorere gasi ende gaswa kondoma ekonyenya guoka nkarama mase dina rama milense nali ngwa kirwe esimi ngateba nsimi kiebono ngwa kirwa ntama eti mundu yuko ngakire esimi musubati ore ngoro nali antebe tikaki to koimuka bwango genkoro yago yakire igoro mono isaransa gaiga turiye nambe y'umuntu yo wakira arafu tumwakire tumuburi ningo ngone nambe ngeni yachete asesimi yawo yene nambe ngeni yachete bono rie nambe yengeni yache akabutora agante birosi ni nchugo chaga iga masago nkomuburi naye ngo tachieti gontebi bono litachieti gontebi bono nanda agakiria akabere nariante tirosi pole umwana ogange ntire arega iga masago asaritari musomosasiro tiagosabira bona mona bete no muichano mona umwana ona tarualte nande ngatebi umuntu inga yayo itari mwana orione aedigeri biya ontebi ngabona bete no muichano mona sano umwana ona ngatebi umwana onga inchugo cha masago umwana angentire bona kurwina bande no muichano mona gaki sadakari tiefwa tiria mangana ya gaki wakire seminingo bono osegoti wachete komanya tinche ndikomanya gose no mwana wane nante no mwalimu obo omwalimu wa Masago primary wa Masago primary serenge chiaringa akamanya wakire simu igang'akirete saina chiro chirigeti saa 5 saina chiabotuko saina chiamugaso omwana orure koruga iga ochire skuru mbuyare ayoma itengane skuru akare omanya konyora esimi saine nga omwana osirire bono okay mwana yakera koru nyomba gaiga mbuyarenge akwende skuru ayekera kwanyorete esimi yesaine nga omwana osirire oyo gwakera no mwalimu we skuru na tebe tunga no mwana one ga ntebe tinga no mwalimu mwana ogonsomi nero naye namba ogwakira esimi tinche ndikomanyanga no mwalimu gose ningo omwana bona liekera omwana Justin asire nali mwana ocha gontebyo gosoma stana lietinga no mwalimu ito gwekera sige ito nero onge naye nambo ogwakira esimi goja se kwarenge nchekera na tebe tunga omwana osirire bono gona igetega ya so mwana asirira nkaro kiwo mwana asangenteire bono nabo nanyorete abasigari no bare chitaika chinga abasigari no barenge
abantu nabange sana barenge bakabana besukuru bono inche korweri bono inche ngaretuka mubere ukairu mucheri bono korwenio ari bono rende twachite kuigunga ikeramba utingi abegete omonto oyo mokageru ng'oyo konie bitamutamu ne chinchugu ng'obwatiru korwa bunto ramanya ng'ana ki nabwate tu gose tabwate tu ntunekeramba uti toigwete na monto teyochete gototei ng'ana ki yaya omonto oyo nonya obwate tu nere twakagerete intwe toigwete ase ekeramba uti mwana ng'ai arenge omwana no aribwa ase aritari ang'entere tu ase omosasiro tiagosasimera altari ya Masago primary school Masago Catholic primary nebwate ase omosasiro tiagosabera aritari abo ekoro korigereria omwana oyo condition arenge ng'aki arenge ayo no omoibori gokorigereria omwana oyo nang'entire gose ng'ang'a ebirengeri biombiri bibi arenge ekero korigereria omwana oyo nse narigerereti korwa atambe nkarora ekieni kia omwana one korwa obosio kero narora ekieni kia omwana one obosio nabo naroche ng'a na ekaratasi etubete omwana one obosio neneti nero yabekire iga iga ebigoti bono ntamaeti omochando oirete kong'enta omwana oyio one neneti gose na omonto oyio obwatete ebigoti akang'enta eneti yarenge ebigoti eneti inche arenge ororo bono ekero akorwa postmortem muntu aenda bosongo ngo batete ng'omwana agang'ente tu ebigoti by the way pole sana omong'ina nonya omong'ina omonyene gakweresa story eye nere painful egera ng'a nere ng'ina omwana oyo ng'entire era akeretwe esimi koruga iga akagenda mpaka gari ase bagoteba ng'a amasabo primary akanyora ng'a omwana oye ng'a nang'entire mpaka buna akweresera omonyene ng'a eneti njaringe ebigoti ase omwana oyo arenge araire ekero agochi komorigereria omonyene lakini tamanyeti ng'a omwana oyo ekero arenge buya akoboka koruga iga achire mpaka esukuru nki kiarenge gose nki kiabete mpaka chinsa chia saa 4 mogaso omong'ina gwakerwa esimi akweresa ng'a omwana oyo osirire omong'ina ekero kwarwete koruga iga ukagenda mpaka gari na esukuru nkwaboretie abarimu gose omwana oyo naigete esukuru kwabasai ni chinsa chia mapema naria abana nkorengi bare break nkwaboretie ng'a naigete esukuru buya ripoti ineno natangete kobori omwarimu agantei mwana oyo konya tararipoti sukuru mwana taripoteti sukuru taripoteti sukuru iga ekero akorukurunka iga achire ochie sukuru taigete sukuru yaya mwana taripoteti sukuru nabo natebetiwe mwatemire kobori nonya iga ase ekenyoro ng'a omwana ng'aki arwete koruga iga gakogendere gweka mpaka esukuru ng'aki ataigete esukuru gose onde nare omoroche nonya enchera gakogenda abana bande bakonya goteba ng'a omwana oyo narorokanete kera ikaga abwa ase chinchugu chikoniwa muna ebitamutamu muna omwana onde ere agateba ugenda gochia esukuru ng'oyo ngochare ng'a nene egetamutamu atagete kogora bono oyio one agatikara iga abwa ase chinchugu echio omonto oyio abwate omwana gatenenirie ororo agatenena gabwo igo koruga abu naende banto mbamanyete ng'a ng'aki achiete korweri bono ntoramanya kende gionsi igo gakoruga iga korunka nachiete mpaka igabwa ase ebitamutamu bikonigu nare korwa esukuru gose nang'e gabwo nang'e gabwo nang'e esukuru aye buna omoibori noroche ng'a onde nare orarengere ing'a okorete amang'ana aya ase ebirengeri biao chigaki yatingokagera monto ase eng'encho tindochi ng'aki ng'a monto gete omoitete tindochi ng'a ninkagera ase eng'encho nenche tinarenge ororo mbekerori ng'aki omwana oyio agosira inche igo narenge mogondo nenche bono ngakerwa esimi nenche ngachinkarwarerani pi tindochi ninkagera inche bono muna togokwanani na abanto nkaemete abanto etoigwanaine ase eng'encho chingaki chia bono igo kero omonto agakora chibusiness chiaye kero omonto osoke ekebarua kiaye nonde osoke ekiaye bono inche tingomanya ng'a monto nare okanchukiete ime yane onyarekane togocha kong'itera omwana akang'entera bono gaki no ntamanya gaki omwana orenge buya gaki yani boninga na bonde nomoichano omonene mpaka boninga nigwete ng'ari yani enda yane riogoterire enda yani nkero nainyuire gaki omwana one Justin gaki Justin one gaki tingweba gaki omwana oria one gaki omwana one tingomweba gaki Justin one gaki tingokweba gaki omwana one orenge buya agansaba bake ekaramu bakekwerende bakechibesenge mubekera mogukaire esukuru gaki omonene one gaki matemu kiaya gose matemu kiaya gaki nyasaye one bakambekera matemu amakong'u gaki omwana one gaki
Gaki omwana one twetana nere chikonda magega nanda nareria omwana egetenga kia ritoke ime nakora ekonda mogondo gaki namacha kanyora obosi twacha koragira gaki. Gaki nyani ngokini omwana one kumbe nense ngokineri gaki. Gaki omwana one. Gaki omwana one. Gaki omwana one. Gaki omwana one Justini. Gaki ningwebe gose gaki. Gaki omwana one akongentu bosa gaki. Gaki tinkweba. Ekero skuru nonyina abarimu akibagoteba. Tinkweba mwana tari bote di sukuru bagoteba. Nonyina abasigari aba banyene ngaki report nchire mwanyorire ngaki omwana oya gotoka itire. Ndoranyora report yende gaki. Aya ntoranyora report yende kurweri nekeramba uti yo katoigwete ngekeramba uti nkiabwate to mukageru oyo togetega bwa masago. No ni ntunto maitikende yonsi munekerete iga. Bakaya nyanikani omwana ona gocha gutinde kugagitinda amanya kende. Gaki omwana one. Wala sana omwana mwalimu Inka TV na wawete nga mamu mawe Justin omwana oyo omukasaba oyo togete nga alikire ase eskuru iya masaba bagoteba ngene pulpit iya father omwana one akoeresa gaiga by the way agwato bororo sana era mamu mawe omwana otebanga omwana nababo gete buyako akogenda eskuru lakini chinsa chia saine iga chia mugaso na bakire twesimia koeresena omwana oe otokire kaitire ase pulpit yo father gosomo sasiroti ase parish ya Catholic ya Masao baka bona iga wekira bona iga barabune family bamanye tinga ninki kiaringe nende mbarate makomanya ekera kobolia abantu bekenyoro gosabanya kenyoro yakoeresunga omwana oyo nabarwete koruga iga taigeti school no nyabarimu baine kiringa taigeti school koruga iga cheta geka angena ase bitamtamu bikoni gosichinchi guchikoni korugabu bamanye tinga nga kiarwete gabu bamanye tinga nga kia ya bete nga anyorekanete gaitire asinchira istamaikani oikarabono iga mama mabona bakoeresaga iga atogende takonyora omugano uyu onye koro mokongu tete komanyanga nkikiaringe no mwana ore innocent sana omwana we myaka 7 years no mwana omoke sana ngakia bete nga gakorukurunkaga ngakia tegete school nene ngakia gotoka gaitire ngaki ngoyo akerete mamu mabwe simu yakomatemia omwana oyo itire unchugo chaga iga yakitogene toendrete konyora story kuruga iga asa abantu be familia na asa abantu bekenyoro ekara gwatebi ngomwana utaigete skuru nabo otokire gabo tamanye kaini go sabali nkibago gote barabo gote taigete skuru nabo igo mochete ko bwati manyenga ngakia taigete skuru abali mumpa asaga iga bagateyana barabo nabo bali no muichano monne sana na igakora ngeo kyanya okoro kania se sukuru imasago ona likya ende kina kya lete to muichano monene omwana obibi twagosira abali mubanse barabo nkorera bali amaliga manene mama ange sana akara bagosiri omwana kurwe sukuru yawe ya masago batamayitinga ngento kya yeko ngento omwana okebeke mega ali gaki asali tari yo musasiro tyago sasimera nonyena abana babagutara gosabasanya babagutara nere na Justin barabu bali gotebanga nkikia bete karo bakonya kugore bitamutamu gabu kurugabu nkikia bete mbaka Justin era gatigara maiga barabu bakagende school abana barabu bagatera beigwete abana mbatigete omwana igatenene gabu ekina kia abana bagatera no bamutigete nsa unga chasinya kanya gutara ngora gose nenkoro yange to omwana one gochimotu awe asogo chigaki gochimotu awe asogo chama kweli naro gaki omwana oinganyi gutara ngora bagega awe asomuntu igose na asomuntu igose ngai Sana mongina otobona iga mwakorire mibango ende nero ya matanga Justin gose ngaki ikirabona iga mubate mibango ende yonse mibango nero bagenderete lero no muchango urege iga bomwagi oyonde no reke umbu bono no matanga ndi mwabangire babangete Jumatatu muberore tu amwana ikigwa masago ga yasanyore tu asegerisiki omusasiro ti asare gosabera Jumaino omwana yanigwe bono nabo babangete goikera igo Asante sana so kwana na into nende pole sana ya bene kurwa ase Inka TV na into buna tokumeti by the way toigura mwana tokumeti ngaki omwana gochia anyorekane nganga itire omwana no moke sana lakini tikatoko sabere nga Nyasaye na komente chinguru ase achinga kichi mugwetera chinkong pole sana mwana
kero togochigokora ntete nkoboringa no bate simyo nde bwensi nare uratake akwana monainu gosaba konya sinchire yamo seyende asa mungana yamo gwetera amakongo no bate namba yesimyo nabo gokwana namba yawe yesimyo 070 59 7218. Mwacho muligere kura natolya na tato mwabo adjust minere nyagusira omwana uyu onyoreka tenga gaitira sinchera tamanyika nigo ikaraboniga tukwanenere na tatebina aragia bwate gose birenge libya ego ikaraboniga mbiribi ase amangana ya abanyorera tochendari Mwacho muligere Inka TV nende torendire gochaga iga na tato mwabo Justin orenyagusira ndatore sengame bango kibabwate wikiraboniga nainde tutareka seme bango nga ninki kiaringe ose barabwa banyene wikiraboniga bune family niki bamaete igoro yo gusira kwa Justin nende wikiraboniga ame bango kibabwate gosenge tambukereki bairire igoro ye story karibu sana Njasa malita nkuru ku David Mochere tato mwabo Justin chigasi anango koreni gasio yo proka bichi avocado itukeli nabo twaliganire tubuya kabuka muriyo na kabuka mambia gatoroselie cha tukanyu ndi yalingi chuma Juma last week Friday chengagende gasi ichi abana bagatangana kubuka bagasoka guche school njengara ira na magega tukeli nganywe cha ngasoka kero nasoka litukeli na chete wagere kubanga chi avocado guchigari goro nere gasio kora ikira gitu gose nere gasio kora yego konya ni familia kero naenda bogere nabo at least baje tukondigi kabura singi umuntu ngirete no mogeni tali umuntu kawaida kagenda bogere kero naenda bogere nabo bateme tukondigi tukolima mbanyore timambia bachite konyora na naikega ngatebi umwana ona arwarite ngali pikipiki gocha bwangu ningo tebinga umwana na arwarite bali baminto tokora na bari tukubwaterana na ubakire twesi nko bakire simi uko bamanya umwana na arwarite bani batebe tugwa bi stage abantu ba stage alafu mambia na lingi chitenga situkira umwana one kumba angente tuntamanyite ekaro gwakirwe simi aye nore gasibogera buna gwatebire na gwate tukwa gwate simi na ubakire tubagotebe tori koira na kira gitu konkaga iga litu kondro tokogenda twacha saa 9 saa 8 kubwate kana ndendro tokwana mpaka sirali tochigobanga chafu chigani chief card chigo ndi factory lire litukoria chuma Friday kwiranire gochankaiga ona Saturday tukwiranire tege tukwelio buko gwachire gaiga Jumamosi na Saturday ekero kwiranire tenga kikwanyolete chiripoti tena nyoto mno mwana ona angentira masago nota birinkaga iga yenta birika anga stuka sana nje asubenge singi chotale ngonjo no bwene nagani kubokorekane nyono umuntu omongentete singi chonsali para abantu nabange bagwetoro obwene bororekane nyore no umuntu omongentete ndugwanza kukagira ngano noyo eserikali yoke etokorera obutuki etotebinga umuntu kyoitete omwana wikarabona iga ngamura nyora bwene nga ngwitete omwana oyo oseninki kiaringe ayo munyane buna tato mwabo Justin noroche nga onde naro kagere tora koregento buneki ati rabone gatorengere tinga onde naro rakorere mwana moke ore miaka 7 mangana buna ira kinde nyore no muntu omongentete nchengo te asingincho twa dani ani asingi chabali bagotete na boro no bwene batagete asingi umwana akwete skuru nandu magotebi gunga umwana atayete skuru nuko batebaga igasangenteire atali skuru ndobo tikiro montago tetebinga asingi ncharo umwana moke kiro montago atobuo okero montago atobuo igo goikera bone gamoranyora bwene ntoranyora bwene nga mundu kyo muitete noyo yani nyame no bachite bakamubwata abamu abekero bachiete mpaka police batebitu ngati mundu itabwati Justin no mwana okarenga no mwana no gatano
abana nere last born abana obwate boniga mbatano egasi ogokora gwatweresire niyo kubanga chiavocado chiavocado okorusika rugaiga koira bogere nkoruku yani tokobanga chigari chikwenda naro nere egasi ogokora nonye n'abachifu bagaiga nimete ng'a abarayimba robe ikenyoro gaiga buna abachifu raikere ose aba MC gose no n'abasigari bagaiga barabu mwatemire kugenda gari kobori gose kobwati amang'ana ya Justin omugambi omwe-MCA nachete gaiga agate nori nere nobororo sana igwete omwana omokagusire nere atagete komanya oboene ng'a nomonto ng'a monto ki okorete egetende atekerigwe atu ekera bone unaye unatatu mabo Justin ose nubune family moro chenga ko bakonya bali ko nyoro boene wena mbali gotokonya nimbara tokonya asinginjo no gukwana omonto akwana agende tari ogokora nyore ndi no gokora kona ngomba totebeti oyo obwatire naintu tumomanye ng'a nere ani suspect okay kuri case statement mwancho mugere nabo igwete buna tatu mabo Justin akweresa gaiga ng'anonye gwikira boniga mbaranyara konyora oboene obwo gusira osamang'ana ya buna bete yo gusira ku mwana obo nere last born so mwana obo mwerio mbaka boniga mbaramanyanga niki kiaringi ero manyira buna koigure gasi okora atari gokora gaiga akogenda gose akobanga chiavocado cheiru ase chinse ose cheiru ase chitown ao ekara kwira na gochanka gaiga ere konyora onyorera mang'ana ya ng'a Justin oisirire lakini gwikira boniga mbaranyora boene usonde taiyo bakagirete ng'a orakore egekoro buneke kyo goita omwana obo last born yabo mwana omyaka 7 no mwana emoke sana nene ntori korengeri ng'ana osena gwata babisa gose onde bwesi gose mo bisa bwe family orakore mang'ana bunaya bagende to kubwati asa abarayi be serikali ng'a ninki kiabete mbaka omwana oyo gatoka gaitire nende ase pulpit gose ase skuru ya masabo ase father what ase father mission ase masago mission ase binenge libyo no ngetinga Justin naite tu akamenya koria tugali ase no itire tugali no iteire ari ase ng'injo nore postmortem ekoro ki mwana uri amigire ebigoti mwakoria postmortem takura omonto aigwa ase ng'injo ring'orongocho riaye iribatire rigato poleni sana timaite no nincho manyane buna tokoborani gaiga indengerete ng'a ingo gosura akore gintu buneke manya buna otamanyete ng'a ningora akore iga na intu nabo tokumete nimaite ng'a nka gaiga mubwate emirobiri ya matanga wikira bona iga mungina natebi ng'a rero no muchango ore ayo manyane buna mugaka we family nabo totebi ng'a emirobiri kimubwate wikira bona iga ya matanga Justin emerubiri tubwate niyo gusangeri chibesa toro gusinchisane ekyo gokorera omurobiri oyo ase eng'encho omurobiri oyo nikere gento yani getagete sikuisi chibesa nere omurobiri mubwate lakini rero no muchango mogokora omochango baada y'omochango nari tokumanya ng'a echibesa echiga chiesane chirakore emerobiri ose nchiraika yo litukoria matanga jero yo morabanga litukoria matanga tukwanirete orabe chuma ewiki yegocha ayebuno tato mabo Justin nkikeli gose omugaka bwe family nkikeli oroche ng'a abaligeri ba Inka TV onde naro toyete siko gaiga nkimora konyo ase birengere bya nkikeli muganeti mono korwa ase muligeri mora konyo ase mirobiri ya matanga twale nkugani gakyo yobato okugania okuya atoa chibesa tomentere onde obwate nore komiga nono okugania atomente erinde tonyare koba togokombe bani omonto ogokorera omoroberi oyo bana bande mbali school bonse aya bana naroji gokora 8 nanda abande bali birasi bike abande nabakembara understand amang'ana yabete mba understand the bonds onsi batwale to bwoba ng'a nintu torachiruta kende yonse tong'ente kuru nyuma
no bagosoma skuru ya Masaku no bagosoma Masaku nonye barabwa banyene kero Justin yagosira mba moroche skuru goseng'aki na uwa batang'ani komanya sing'inju na oyo omo ngochiesa ari ng'omupira agatebiwa ng'omwana omino oyo tokira agakwete nabo bamanyete abatang'ani korunka gaiga barabwa mbachete nere skuru gosekera kero omwana akogenda babere batatu bakogenda amo ero bweko kogenda chinsa bwekero bwakire saa 2 igoro banirwe wikire compound ya skuru era kurunka gaiga endere bweka skuru pole sana sema bwetere asa ya mwetere gosamangana ya banyorete nimete ngamangana ya taringe nga Justin tarwarete ikene gento mwakere twesimikia bete mo basakano igo nitoko basabaranga nyasaye mente chinguru timete gosebonega no bwate simu timwati simu iyo moro igatiga tutumike nambe yuyo mungino mwacho baye ko igure namangana tatu mwabo Justin akweresa gaiga na inde ko bekatole namba ya mamu mwabo Justin sabu onde bwensi uranyare ko ikerefa usura atake gwekere familia na bokunyora kurase namba yeto begetega bu as screen nero ya mamu mwabo Justin na bakweresa igoro ya matanga kwikira bone iga tatu mwabo tutabinga mbabwati bebango ende ya matanga ikiageranga mbabwati besa osese familia ne bato bolemiru mbabwati echibesa gose mbabwati mibango ende muna lero twatirimbuka gochega tonyoranga no muchango bakora bwekinyorori ga rogoro ga bupara igo onde bwese uratake gwikere familia yu ne namba ya mama Justin gose ko moboli kende gyose gose ko mwapole lero ne namba togotumika kura nago ndego chano munyakero nyoro onyomo gose ya mate familia ne ratorese ngana ralia maete igoro yo gosira obwa Justin tochendale mwacho balire turende bucha ane family gose oyo mobwe family members gaiga cousin yo muchioyo nera torese ngana aralia bwate igoro yo gosira kwa Justin ninki amanyete nende gwekira bone iga babwate mebango ende ya matanga karibu sana samaleta ngakyo koroko chasa marita rispa kemuto wakona kuri Richard Muchere kasi ni amamu mwabu mwana wana Justin tu amwanjete enchiri tukeje karo mwana asirite konyana chira matanga yo mwari mu mwana one lakini nasi nitugotegera none misa yaringa matanga ya nachiete kana nyore information kurwa sabarwani ba minto togosirike nabo nkalina immediately pigipigi ngachake safari ngikwanyorete information igoro yo gosira kwa Justin igo ngakire siminda matanga yo mwari mu mwana one gochigare ukobori go mwana bwe kazi ni yauri Muchere CDF otokiro kwete ngabate yayo mwana bwe kazi ni ane Muchere tayo gosome primary bono nchenga te bakantingo mumbro ku Muchere boni kazi ni ya Muchere CDF ngabate bi oyo manyete guchiruguru gaiga bono yere konyora tarache birengererio bono lita nali bandi nkonyora simi ya kabire ngangu kikiabere sino ko batetinda amanyana matangandi ne ya gatate gasoa nkikiabaka ko baburi gakimo gonte binkikire ng'umwana utokire bwe kazi ni ino ngentire bona liminya getengo ikegeti nkanyora basigari no bayikira abantu bakyombu no bayikire umwana agabikire yali tanse eregeti senti Teresa asia Masagu no umwana abikire nyaro ye yali teyu ne yali teyu kare ya chengetu eyarenge fence dio mubiro mugima bakansa buntu maite bone ngencho umwana ya soere iri mabu agachugotoke yali tanse nyaro lakini rende ntu abete na maisu buswa manene muno nandi tugusaba ngoyo okorete keri Nyasaye nere tamo omurembe egekogera mwana kerago kina garo yubwa abantu bonsi nandi ntumanyete ng'abana abaigekero gutuma umwana okumutuma bunoyo no mwana ango liraika ono twali gusaba ngagaki aso muchoyo iga efamilia ene bwata oboko chikazi ni cyane kigosoka kimambi sana cyachikwerigeri buna nagasogete gocho muchionenka nanyorete bakora chikonda igo bagosoka basoka omong'ina ogenda gusibiria abantu chianga ogenda chikonda chia mugondo na bakogenda ekondo cha kuroro saa 12 no mugaka nero soka ogenda emechi yao nabo bakogenda bakanoenkia mukama bachikurigeria abantu chia avocado bono gusaba goitu gaki twari gusaba murigererie familia yiga baisimiwa bari twachora murigeti gaki mokonyo omong'ina oyo no mugaka oye ekero bararua chikonda chiri basoe none chiobisi na banyakwabusa chiobisi iga ne baberera isiegere bakonyera abana aba bandi barensi bari school
Buna bono iga nabwata omwana ogochi gokora amatemu class 9. Omwana oyu bono buna togendete kobutania isikari tarasoma ikere syllabus ya abana bari bande bagochi gokora amatemu, lakini ntwegenete ng'a ase chinguru chia Nyasaye omwana ori nachi goeta amatemu. Tware kobori nona abaesimiwa babo Simbarati gaki batrambura amagoko abo bakonye efamiri eye iga korwa nyomba baka isiko obokong'umbora ase enyomba eye iga barigereri mono sana bakonye omong'ina oyo na omogaka na batatorikera abana baito gose na batatorika nto barachari efamiri eye iga bayebeka ase bakonyora ebitoki bakonyera abana abo iga. Naende ntwegenete ng'a amasabo abasasiroti omosasiroti Kristo oboire agarerete ariria noga gwasa omwana to noga asa abafada bamenyete gose parish iga ya Masago St Joseph ya Masago kero fata arangeretigu iga achetakarera abana are ngora kinini gwete chinkuma aga achetakarera agasiba omochibienda akagenda agateba ng'a nachire lakini mondetereri ichibu. Naende ntwegenete ng'a goetera amasaba aya iga abanto bakorera na amariga yonsi nareteri ichibu ti omwana Justin. Naende omwana Justin Nyasaye oria otebete ng'a mong'ente momombekere altar yane iga ntwegenete ng'a bionsi binkonyarekana biri. Tatiga bono obwo togotwara ng'a ntobwate abana abake bagosoma chisukuru usiku tokweboria ng'a abana aba baito abake babeire na obwoba. Buna bono mwana bare kobutana Justin iga mwana mbire bie cousin yane oyu nabatei mochere orina bire bimwana bibere na akamwana kande nkaro naende bikoba egroup ya abana ang'e bane okonyora bimwana ebimbiri gotigana. Bono mwana ebiga ekero okobibori ng'ai mosani oyu nare okonyora biachakire korera. Lakini rende tiga tosabe ng'a okwegena kwa Nyasaye, Nyasaye aremie ebimwana biri gekogera abana aba nabaito bonsi bareme mwana Justin ere nkogenda are. Lakini rende bare gotobwateri gaki barora amabera bachari efamiri omonto nkomenya are mocheri emiaka nonye na emiaka 80 lakini orwanererwa oru mocheri ogenda otinde kwenka yaye kana omwana oyo obegete uniform ya esukuru orenga amagoko ya serikali gaki tiga batobwateri batorigerie obomane bwa Justin. Mwancho muliere nabo igwete buna munyakerero akoeresaga iga nanga gwikira bone ga security nirega nende gekoro bune kianya gokorekana ase kinyoreke eneri tanga niba igure nga omwana o myaka 7 muna Justin otogikana nga gaitire nende akayobe kugari ase Amasago parish ase kanisa aya Catholic. Wikira bone iga nende tini komentande tete kobeka kukunyori nga onde bwensi obwate omoyobo gwancha ose uratake gukonye familia enamba ya mamu mwabo nerega abu ase screen nabako bakeresimi ko banonye advice ko bado batagete konyoro bwene nga ngokorete Justin amangara bunaye onde bose tete ko bakonya nonya semirobiri ya matanga bakeresimi yugo sana bako batomera nonya na mpesa naboko okonyora nga kwa bakonyire balete Justin kaga iga bamutimoki iga kibagenderete konyora obwene bwabo timbo atiande kora nilingambu ya mono asabali balinge behind the cameras Brian Margaret no muchokoro nyamoranere Wesley okora editing ngaiga ase okoenekinga chistory chichabaikire asichinchira indonge nende sachinchira chiri chibwenerete ose chinga kichiri chibwenerete timbo atiane komenta kuruga igaso mochioyo ase ekenyoro ase ward ya Keumbu ward ime ya constituency ya Nyaribari chache ime county ya Kisii malitane Bridget Kerubo tumarane ase story.